Ok-kereng Sports Association hin pen patir pipon si aning kan wang son thot si pining le thot tame Ok-kereng pathu klamalong Ingdeng ingkoira troxi Ok-kereng Sports Association Club League chitini phai troxi ani angdung kiti paman ponno Karbinglong Thomas Council inghi amithang hambong inghi club along football ke pathudun thekponlong Ok-kereng Sports Association angkang ki dokre hini atirang tum pensi pining a farman pai pai chikloni phai ingkora player ni pen pangcheng ponsi chiti ni phai troxia ni anang dungkiti paman ponlo labangso ang dungkiti ponalong Ok-kereng academy la pen hambong inghi club atumang bongsi pathu ponlo halapu hambong football club tum Ok-kereng academy tum aphan gol pumni thaponsi Ok-kereng academy tum gol pumansi chitun chorajo gol pumpen hambong football club tum chipai pon pen ki hainong e tangka suri krep phol pen trophy lapen adun thuanong e tangka suri cap anparta best player nong e risim rong phar lapen high score anong e prakash kro lapen best goalkeeper nong e phangcho tuma hin pensi chipalong ponlo halapu angdung kiti ponalong trophy ki pipon dokmoka PWD golap kro ahin pensi pipon angdung kiti ponalong Karbinglong Thomas Council iam riti singhi lapen kithan pon kiwang jilangani MSC Inter Club League opening match Ok-kereng pathu klamalong ki paman ponje phanbo I ponji pusi lamchak pipon pen Ok-kereng Sports Association me phu nirbason ingti lapen chunbang pronop teron tumpen kachuru pajepon Nili CM Dr. Kulong Nogang Alangli Konchuru Ritiunde Alangli aning ke hang Karbinglong angkang Loson si sports culture pa develop di Alangli kai kita ninjira Loson thak si so dak sports culture pa develop ji po jani sedak nili tumhang Ok-kereng ada apil apang abang kita kobosta we sita Alangli so kang hon pen itun pini feel pa development dak bowi gimi etum da football ke pathu Ok-kereng aprang pen ta ning hang un bisu jang to masi pini sita melo da Ok-kereng Sports Association ang kangalong da Ok-kereng Sports Association Alangli tum ke Japon academy dak la bowi gimi tum arta da kom hek hanglang pini Alangli tum ke pathu ke lang pen lang mesen kangjang lo si la so puthak nili iningje kang tunga bang ke la si sports lek itu pa develop lo pulote ete Karbinglong si ke develop ang thek mesen asom si thek damlong ji lasenon ubi kimi etum ta ning hang no lo si dak nili tum Ok-kereng hawar ke thek ding etum pe nili tum kai ke de chingwai chingsai dolo koson si ahor ki pidunji ma koson si ubi kimi tum aning ke hang dak nilitum ason pe nilitum chingmai chingsai ponlo da coach ki piponji sidam nelo lapen kewang ji alang tum kenang sop ana bangke nilihin pen melo kai ke ta support News report Karbinglong Live